Koginavaan ko diti ginavo ku do guminavo dino. Hinuduk nu iziau no tunduk ngadau ku. Nokito ku vinanus voos nu, nokosulong diti mato ku, kiningo o minomis dino tia. Soalan nombor 5. Dengarkan soalannya. Apakah tema Kaamatan 2021? Konsapatan kumaa it minongoduat. Tema Kaamatan iti toun do biano ino no Kaamatan Asopivolditan Misompurusid Kouludan. Id sombo, id mad binoros ku daid, iti no long cover COVID nga manambut yati semangat, iti semangat dot Kaamatan. Baik ko ino antad sid doho konsapatan. Terima kasih. Finalis yang memakai nombor 14. Pointanom doiti ginavo ku miaga. Soalan nombor 3. Dengarkan soalannya. Apakah erti Bambarayon? Kounsikou kumaa di MC. Bambarayon merupakan semangat padi yang ada pada Pesta Kaamatan. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada peserta yang memakai nombor 7. Hadapan kita di atas pentas ini, kita sedang menyaksikan dua Unduk Ngadau Kota Marudu 2021 yang masing-masing mewakili DUN N6 Bandau, iaitu Tati J. Debbie Angelisa Johil, dan juga untuk wakil N7 Tandek, Tati Sizlin Zitol. Syabas dan tahniah kepada kedua-dua Unduk Ngadau. Ko di otombituo, mikilo, kilo doi ho id sabat. Dengar baik-baik ya, Tati Dorna. Cuba anda terangkan secara ringkas mengenai pakaian tradisi dan perhiasan yang anda gunakan pada hari ini. Jelas? Jelas. Kotohuadan kumaa i manapanai do kalamazan diti. Sisimba ku nopo nga basaan diti, basaan i poimpakai ku diti nopo nga basaan mantad uvang Pinampang i oitan do Sinuangga. Basaan diti kivotik oitom om kisiling amas. Basaan diti kivo tohu tangkong, tohu himpogot, iso dodok, duvo bamban om duvo gohong amas. Om iti no mantad dogo kotohuadan. Kotohuadan Tati Dorna Mera Michael. Tati Kerry, sudah bersedia? Soalannya, bagi anda, apakah maksud Kaamatan? Kotohuadan kumaa di popotihombus di Aba Bazan, om iti no sisimba ku. Montok dogo, Kaamatan nopo nga iso tanda do koponongkotohuadan tokou kumaa do tuhun tokou sabaagi do tuhun Kadazandusun Murut, montok do inuzan kalaja do mananampai. Om nogi kaandaman di bambazon, om nogi i huminodun. Kivaa do pokitanan sazau toi ko gaung koubasanan, miampai do tunizon koubasanan, kivaa nogi piboian Unduk Ngadau om nogi sugandoi. Dadi, dodion tokou iti Kaamatan sabaagi do iso lahan do poposompu tokou maza do koubasanan id suang toi ko dabus do pogun Sabah. Iti tino sisimba ku kotohuadan. Tapapai tokou tobpinai ngaavi', iho no sisimba di Tati Carrie. Insan pokounsikaan kumaa di Tati Carrie Ivani Kimli i mobi do Uvang Pidampang om i Tati Donna Mera Michael i mobi do Kapazan doid do piboian Unduk Ngadau Kaamatan Nazatan Pogun 2021. Pada masa kini, ramai generasi muda yang kurang berfasih dalam bahasa ibunda mereka sendiri. Pada pendapat anda, apa yang harus dilakukan dalam mengatasi masalah tersebut? Jelas? Jelas. Silakan jawapan anda. Terima kasih, Pengacara Majlis. Pada pendapat saya, cara untuk mengekalkan bahasa ibunda adalah dengan mengadakan aktiviti-aktiviti yang berkaitan dengan bahasa ibunda, contohnya Unduk Ngadau dan Sugandoi. Kita juga boleh belajar bahasa ibunda melalui dalam talian sosial media. Ibu bapa juga berperanan untuk mendidik anak-anak mereka dalam bahasa ibunda supaya bahasa ibunda tidak akan pupus kelak. Terima kasih. Pesta Kaamatan diadakan setiap tahun bagi mengekalkan tradisi bangsa Kadazan Dusun Murut. Pada pendapat anda, apakah langkah-langkah yang perlu diambil untuk mengekalkan tradisi supaya tidak dipupus ditelan zaman? Jelas? Jelas. Silakan jawapan anda. Terima kasih, Pengacara Majlis. Izinkan saya menjawab soalan ini menggunakan bahasa Melayu. Pada pendapat saya, langkah yang efektif yang perlu kita lakukan untuk memartabatkan suku kaum tradisi ini agar tidak mudah pupus, yang pertama, kita boleh menganjurkan program seperti program kebudayaan yang mempamerkan hasil-hasil kraftangan suku kaum KDRM yang terdapat di seluruh Sabah. Selain itu, kita juga boleh menghasilkan video dokumentari yang memaparkan tradisi suku kaum KDMR. Dan yang ketiga, yang terakhir, kita juga boleh mengadakan forum atau ceramah bersama tokoh-tokoh kebudayaan di setiap suku kaum yang terdapat di Sabah. Maka hal ini sukar masyarakat melupakannya dan biarlah ia menjadi penerapan utama dalam diri seseorang itu. Terima kasih. Tahniah kita ucapkan kepada kedua-dua mereka. Syabas dan tahniah kita ucapkan kepada mereka dan juga wakil Ratu Kaamatan Cantik, Ratu Cantik peringkat daerah Tenom, iaitu Ivy Alexa Idin. Ini dia wajah-wajah pemenang Ratu Kaamatan peringkat daerah Tenom dan juga daerah kecil Kemabong. Tempat ketiga, Sabita Aning Antoni, naib Johan Ruth Area Dia Mike, manakala Johan Ivy Alexa Idin. Tahniah dan syabas kita ucapkan kepada ketiga-tiga. Nombor koiso, Tati Gracie Jackson. Ketagihan alkohol merupakan antara punca berlakunya pergaduhan, perceraian dan kemalangan jalan raya. Sebagai seorang Unduk Ngadau, apakah cara anda untuk menangani ketagihan alkohol? Dipersilakan. Kounsikou kumaa di pinuguhatan. Izinkan saya untuk menjawab dalam bahasa Melayu kio. Pada pendapat saya sebagai seorang Unduk Ngadau, cara untuk mengatasi ketagihan alkohol adalah dengan menyebarkan aktiviti dan mengadakan kempen kesedaran tentang bahayanya ketagihan alkohol ini melalui memuat video yang pendek, memuat naik ke media sosial seperti di Facebook, Instagram dan juga di YouTube. Pounsikou. Sidang hadirin sekalian, kita akan umumkan peserta yang telah menjadi juara Unduk Ngadau KDCA Klang Valley 2021. Biodata beliau yang suka mananom layo om lado. Ditampilkan Tati Gracie Jackson, Unduk Ngadau KDCA Klang Valley 2021. Dan dipersilakan dahulu. Miaga ko di ho tombituo. Okey, Tracy. Haro duo ponguhatan. Ponguhatan di kumoiso. Posusuyo, onu ngawi i nawayaan nu solinaid pointanud do ababayan miampai di monongkiala Unduk Ngadau toun diti. Pounsikou kumaa i minomboros ababayan. Solinaid tuminanud iti pialaan, ogumu nawayaan dahai miagal do tuminanud kursus magansak takanon koubasanan tulun Dusun hiti Tambunan. Magansak oi sada pinarasakan, kangkung, waro nogi pakis, om nogi manuk sinamayan tuhau. Om nogi, minongoi yahai hilo pisompuron square, manahak takanon kumaa tulun hilo pitomuan. Nokointutun oku ogumu tambalut kawawagu i olumis om osuau ngawi. Osonong ginawo ku nokointutun ogumu tulun hiti Tambunan. Iri no mantad doho, pounsikou. Kotoluadan Tracy Sinidol, sisimbar dit kotunud om osonong kopio. Ponguhatan di kumoduo. Om numbur ponguhatan nopo di nokoodong di Tracy nga ponguhatan numbur kumoiso. Kinongoho no, Tracy. Atagak boros, atagak tinaru. Keperibadian sesuatu bangsa sering dikaitkan dengan penggunaan dan pengamalan bahasa dalam masyarakat. Pada pendapat anda, bagaimanakah pembudayaan bahasa Kadazandusun dapat diterapkan di kalangan generasi muda? Pounsikou kumaa i minomboros ababayan, tompinai ko ngawi, maan ku simbaro iti poguhatan id boros do Melayu kio. Berbalik kepada soalan yang diberikan sebentar tadi, saya percaya peranan ibu bapa amat penting dalam menerapkan penggunaan bahasa Kadazandusun dalam golongan generasi muda. Dalam aspek ini, ibu bapa perlulah menggunakan bahasa Dusun sebagai pertuturan seharian agar bahasa ini tidak hilang ditelan zaman dan dapat digunakan dari generasi ke generasi yang lain. Itu saja dari saya. Sekian dan terima kasih. Kounsikou kumaa di Tracy Sinidol, bayahan nogi. Inilah dia, Tracy Sinidol yang bakal membawa nama daerah Tambunan ke peringkat Unduk Ngadau, ke pertandingan Unduk Ngadau peringkat negeri Sabah pada tahun ini. Tahniah, satu kebanggaan bagi warga Tambunan. Dan seterusnya, para penonton alam maya yang saya hormati, kita saksikan yang berbahagia Datin Sri Cecilia untuk sesi crowning kepada Unduk Ngadau kita, yaitu Tracy Sinidol. Crown begitu cantik sekali. Wah, ini adalah lambaian. Tahniah kepada Tracy. Lambaian untuk para penonton alam maya yang sedang menyaksikan ketika ini. Makanan tempatan adalah salah satu produk negara yang bernilai jutaan ringgit jika dapat dikomersialkan di persada antarabangsa. Apakah keistimewaan makanan tempatan? Saya akan soal dalam bahasa Rungus. Iti kakanan tradisi tokou iso o produk pomogunan tokou dot baral kokihorugo om kada patogi mangahatul dot avantang ugama. Nunu ka ot kavantangan iti kakanan tradisi tokou? Berikan jawapan anda. Kounsapatan sid minongoduat, id ambat ku, kavantangan takanon tradisi di tokou ino no, yad ko sinamu, id sampuran dau, aso koluu bansa bokon. Om id rasa dau, angot tantu. Om kakan, marga osipat nino taban. Kounsapatan. Ya, kounsapatan. Nokosodia ko no, Tati Diana? Nokosodia no. Poguhatan montok dika, pada pendapat anda, adakah sogit masih relevan diamalkan pada masa kini? Id boros tokou montok do tua pomusarahan nu, milo po nangku do maan gunoo o sogit id timpu diti? Dipersilakan. Pounsikou di minonguhot, om iti no sisimbar ku. Sogit nopo maso diti nga kakal po om mositi mangan potolombuso gisom do baino. Om montok i pomusarahan ku, mulong po nokoingkawas no ngawi diti kopoposion tongotulun hiti id pomogunan nga kada tokou no olingai iti komoyon dot sogit toi ko iti koubasanan tokou. Lobi-lobi po, tokou nopo diti nga tulun do KDMR. Iri no tu Kadazan, Dusun, Murut om Rungus. Om nogi mongingion hiti id pogun Sabah. Om sogit nogi diti nga tinungkusan tokou mantad di aki om odu tokou, mantad di pogulu po. Om sogit nogi diti nga milo baganu toi ko poposonong do ralan om nogi poposodop onu nopo kobolingkangon iso om iso tokou. Om mantad diri, opurimanan ku, sogit nopo diti nga kakal po om mositi mangan powonsoyo gisom do baino. Atagak nopo sogit, atagak no ti koubasanan tokou. Om iri-iri no mantad doho om pounsikou. Miagal. Tati Angela, adakah sudah ada bersedia? Bersedia no. Soalan untuk anda, apakah tema Pesta Kaamatan pada tahun ini? Sebutkan dalam bahasa Malaysia, bahasa Dusun dan bahasa Inggris, dan sila huraikan. Nunu o tema Tadau Kaamatan toun diti, roito id suang do boros Malaysia, Dusun om Inggiris, om mai potolihinaso. Dipersilakan. Pounsikou kumaa dit minimboros. Sisimbar ku nopo, tema Tadau Kaamatan toun baino nopo nga Kaamatan Aiso Wolit, montok pogiampunan om pibabasan. Boros ka Malayu, Kaamatan tanpa sempadan demi keamanan dan perdamaian. Om boros ka di tulun topurak, Borderless Kaamatan for Reconciliation and Peace. Mulung pia tadau Kaamatan di tadau baino nga au kaagal di toun nakatalib, au tokou nakapiamung sabab di pandemik COVID, nga milo tokou i kasari dot miso mamaramai ti tadau Kaamatan maya dot live streaming. Om toinsanan nogi nga milo nogi ngawi dot mintong nunu-nunu nopo piboian, miagal nogi di tadau baino, piboian sugandoi om piboian Unduk Ngadau. Om iri no dot komoyon, Kaamatan aiso wolit montok pogiampunan om pibabasan. Iri-iri no mantad doho, pounsikou. Miagal, iri no sisimbar di Tati Angela. Hahangai, oi, hahangai, Vinanus om. Soalannya berbunyi begini. Seperti yang kita sedia maklum, daerah Ranau merupakan tumpuan pelancong. Apakah yang anda akan lakukan supaya semua pelancong yang berkunjung ke daerah Ranau akan mengetahui keindahan budaya dan warisan bangsa Dusun Liwan daerah Ranau? Id boros tokou, miagal di oilaan tokou, watas nopo Ranau nga iso kinoyonon di totumbuluyon do tulun sompomogunan. Nunu o maan nu wonsoyo, moi do oinsanan tutumombului, koilo kolumison om koubasanan om tungkus tulun Dusun Liwan watas Ranau? Dipersilakan. Olundus kopio no ponguhatan nu, pounsikou tu minonguhot, minomboros. Oilaan ku, ogumu daa milo wonsoyon ku moi do otutunan iti koubasanan tokou tulun Ranau. Pogulu po, tumanud diti United Nations Educational, Scientific and Organization, UNESCO, om haro nondo ti roitan do intangible culture, toi ko koubasanan di a okito om a poigitan ka. Soira do sokuon kopio dati iti intangible culture toi ko iti pinokito do UNESCO, monongkoyaan oku kosudong kopio do tomposion iti roitan do his om lilingo. Tu iti no koimayaan di kagayat kopio do ginawo tutumombului. Om kagu, moi do kotutun kopio tulun suai, osonong do baino tu ogumu o waya digital dit oruhai om osonong do potongkop diti komoyon ku. Okon ko pogayo-gayo oku ti boros ku, nga mantad po dit 2017 nokotimpuun no yahai tinimungan Gending Jane do momogompi diti his ka. Iri po di, orohian oku daa porongou dokoyu tokuri nunu iti roitan do tondiadi. Adi oi no panalakoi walai do Kapampangan, pangabai-kabai no kama do basi oi sinunsuyon, pangabai-kabai no kama do saring do polumboting, potibuyuhai, momintong do tulan, padalapik do rugading, posugalam. Nga iri nopo koi, hiri no moti tompok kiri ka. Orohian ku nopo mokinongou dit opupusan kopio ti tondiadi, milo kou mogihum ilo YouTube. Bah om iri-iri no mantad doho, pounsikou. Piagalan mantad di Tati Feby. Berikan lambaian sebagai Ratu Unduk Ngadau pertandingan peringkat daerah Ranau 2021. Dan kita akan mempersilakan mantan Unduk Ngadau, Tati Evi Beni, untuk memahkotakan Ratu Unduk Ngadau Kaamatan peringkat daerah Ranau 2021 kepada Tati Dianarin Wahidin bersama disaksikan oleh